Sommok Sombuddhore bondona janang ebong porom pujjo Arahat pujjo Arahat Bhante bondona janang. Ar uposthit Master Putnakatra Bhikkhu Sanghor moddhe ebong Bhante, Sroddheyo Pradhan Bhante, Saheb Bonobihar Abasik Pradhan ebong Bhante Sisyo Sangho Pradhan. Ar ebong ar Master Putnakatra Bhikkhu Sangho, ar ebong Dukkurando Pujana Bhante, Bhante, bekkunore moitrimoy shubhechcha ebong shubho ashirbad janang. Buddho Bhagavad Sutro moddhe ekkan Subijjer jai, onobijjer kora jai, dhormer jai, odhormer kora jai, tokon jara dhormo rehosyo, tarai kora jai. Te dhormor jai, gyanir jai, gyani lab, gyani ode ode, ei je chorcha gora, gyan emne orjon lab guribo, sei chorcha gora, ei chorcha gotte gotte gotte, sil chorcha gora, dana chorcha gora, bhabona chorcha gora, ei chorcha ani gurinei gyan orjon. Ekkan gome lok oi jai, sil palele hingse oi jai, bhabona golle gyan oi jai. Te se dan dede dede, hudro hudro dan dede dede, jara di dire dan di pare. Ebong jara di onno betonne dan di pare. Hudro hudro je gotte gotte, tara hudro hudro je guri pare, tara ei onno betonne dan di pare. Ete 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 ei soi hattun dhuri sigon sigon dan dede, aro bostu dan, soron dan, ete pot tolana, jar sulana, lon tulana, bibhinno kayik dan gora, kayik porishrom gora, ei jodi dan gora, ei jodi gora, ei kayik shrom, ei se bare guri de, ei jodi porishrom guri de, siyan jodi punyo mone gora, tahole siyan punyo oi. Siyan soron dan, kayik dan, ei jodi soron dan, ei siyan dan punyo. Ei siyan gyan orjon guribar ekkan iye oi. Ei se iye tara bostu, jinis dan oi, sibo hoite bibhinno jinis, khaddo bostu, ei siyeni bostu dan. Tarpore arthik ba bibhinno dan oi. Ei siyeni gotte gotte gotte, ei siyeni gotte gotte, poredi jibon rokka gotte jemon manje dhon se tara, dhon mara khatte, jibon iya ba hate, jibon hate program. Mane tara bidire gyan goron. Tara utan bala, tara mane jibon se goron. Mane te onek kichu tara botro. Ar tara purbo hoite purbo sot samada, purbo gorana sombhob noi. Jonmo jonmantore dhuri ekko, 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 ei purbo. Jemon ei je purbo gorana, purbo jonmo hoite dhuri ekko, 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 bortomane thakur sadhona guri guri, bohut jongolot sadhona guri guri, ekko amde nami oi. Ebong te gyan orjon guri guri, arahat lab guri guri, arahat nirban lab guri guri. Ei somosto, ei age, sigonottun dhuri, sigon dinottun ebong ei dinottun dhuri, purbo jonmo hoite dhuri tara, ei bortomane guribar mane hoide. Ar purbo jonmo hoite dhuri, bortomane guribar mane hoide. Te jodi ei je tara manjore dene dene hudu amra ode bare, aro hudu jonme, tader jonme noi. Ese nije tara mona. Siyeni ejen Buddho dhormo je oi thele, bortomane oi pare. Buddho dhormo je ortho sikkha dan dite thele, bortomane ei sramon oi pare. Ese Buddho ortho sikkha dan gorana bekkun kortobbo, ortho sikkha dan gorana ekka sibor ole amra pari. Ei Buddho age, Buddho age, ei Sumongol Buddho olo, ei Bodhisattva, ei Gautam Buddho, nam Buddho, ei 2400 bata oi jebe. Ei guri paro, ara ore, ara Changma ora je Sumongol age. Ei Buddho ora, te ei dano sottan, Buddho age, Buddho samortho pura, thik age. Ei je dan guri guri, mone prane age, mone age, jar age, yen guri, ekkani mone prane guri, phol peye. Ei je ekkan gyan, gyan upai ai, gyan orjon guribar ekkan upai. Ei se tomar gyan mone age. Onek kichu tomar uddesye upodes diye, ei se gyan mone age. Ejje bhagabane hoyden Panchashil, Panchashil sosor age. Prani hottya pujjo gorana, suri kormo pujjo gorana, mittha kamachare pujjo gorana, mittha hotha, pisum baiddo, porok baiddo, somporko baiddo pujjo gorana, jabotiyo nesa pan pujjo gorana, jua khela pujjo gorana. Ei somosto sonjom, sonjom, just sonjom thana, ese bade sonjom thana, ese rokka ebong sonjom ar bisringhola ar bidi. Ami hono jana hola gele ei noi. Jemon ei je posu pagi, nanan kukur, sagol, goru, nana jate, tara do gom noi. Mane, ei hobor pang, Panchashil pala amar bidire hobor pang. Hintu manjo suot gom di nw pare ai, mui sila ei gom di nw pare. Nijore hintu sob somoi gobesona gora poribo. Mui Panchashil pala, pala na nw pala, ba mor pala jar na nw jar, ba mor bhongo oye kina, ei sini prottek din bej ole ghumot gurinei guri gobesona guriba. Nijore nije mor je dinor moddhe Panchashilor moddhe hubo bhongo obo, ibe tumi nijore nije seba. Ida mane je prani hottya gora gelo kina, othoba sur gora gelo kina, othoba mittha kamachar gora gelo kina, othoba mije hoda hona, othoba manjore gel di gelo kina, othoba ei je bad bakko hoi gelo kina, tarpore britha lab, onortho karjo oi, ei se somosto iye hoi gelo kina, ebong mod khai gelo kina, ei siyeni gobesona nijore nije dorson ba porjobekkon gora. Ei je nijore jodi sode oi, nijore nije, te siyen jodi bhongo oide oi, tahole tumi henne oide jate noi, sabdhan tha poribo. Opromad, apramadena sarbakarmani, Bhogoban Buddho joto prokar punyo gori, opromade srestho oi. Jene te siddha jana apramadena sarbakarmani, opromador sohit rokka goribo. Amar pai mane palon goribo. Te Panchashil dole tomattun jana poribo, bhongo ole hi oi, palon gorle hi oi. Jemon prani hottya gorle hi oi, pranire agat gorle hi oi, siyen jana poribo. No janile, ei phol, ei pholo hal bicche no gorile, siyeni mitte dristi utponno oi, mitte dristi utponno oile, se jodi gora jai diye, mane pholo hal bicche jana jai. Mane pore, pore ale je hono sap, se bole. Ei senotte, se somporke jana poribo, ebong se somporke suna poribo. Eibabe pora poribo, suna poribo, jana poribo, ebong porikka gora poribo. Oi na? Sil palele, Panchashil palele, ei phola, ei porikka gora poribo. Ebong se adang bhittik porikka gora poribo, iye gora poribo. Bekkune meeting gurinei, Bekkune meeting gurinei guri tomar Panchashil palebatte, Panchashil palebatte meeting gurinei guri, tomattun guri gode, honna honna Panchashil ami ekkana 1 bojor palesi, Bonobhante do 3 bojor hoye, 3 bojor palele nischit mane tumi dhoni oba. Sekke guri jangor, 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 jangor obo, senne guri Bonobhante hoi. Te tumi 1 bojor porikka guri seba, 1 bojore jodi phol oi, tahole tumi pale pariba. Ar jodi phol noi, bad diba. Te hintu tomattun meeting gora poribo, honna honna Panchashil pale paribo. Attu tomar je pale no paribo, sibere amare to onyo adamot pale diba. Duro jaga dai, jibe mod tiyag guri no paribo, sur guri iye, biroto guri no paribo. Te sibere abar tumi 1 bojor tumi manjo idu thakte ja. Manjo adamot, senne guri iye guri guri. Sittun meeting guri guri ekjone mane temon iye noi. Siyen dage ole onek hotor age mane, dristi utponno oi, mane jiyen pai suni suni ete dristi sroddha puriyani oi, ete pale no paron de oi. Ete tomattun bek elaka thik aite adamanot porikka guriba. Porikka gurinei guri Panchashil Prodol palele je phol oi, Bonobhante hoi. Ebong Buddho yo hoi. Te siyen ami ekka porikka guri sei. Jagalot bile tara porikka goron. Tara olode bhante une lecture dile dole suni theba. Ebong siyen porikka goron, se olode ham guribar sande ai. Te phol oi na noi porikka goron, te porikka no goron. Te siyen iye, picche no olode ai, mitte dristi karone. Ei siyen iye gurinei guri tomattun sommok dristi oi para gurinei, ei je mitte dristi puriyan obatte desona suno puribo, boi pora puribo, ebong nijore siyan porikka gora puribo. Te siyan gurinei guri Panchashil jodi dole pale parode oi, obossoi gyan lab guribar ekkan sohoj obo. Karon Panchashil palele yo ale yo phol, phol ale yo tomar onek, onek phol obo. Se pholani hi? Mane prani hotta jibro hotele poripunno ayu pai de ai, porom ayu, 80 bojor ole 80 bojor, 100 bojor ole 100 bojor, mane je ottot je bojor, je amolot je bojor oi, sei amolot sei poriman moto ayu pai de. Ei je ete porom ayu, bortomane dhoro 60, Je amolot je tomar boyos poriman age, bortomane jemon 60, 70, enne bajon, sei bhabe bajibakke ai. Ei je hoide porom ayu. Ei sei bhabe bajon. Te jodi prani hotta guri di, ottekke guri moron de. Edottun baire ole guri paron. Sen je tartommo onusare ai, prani hotta tartommo onusare pholani ai. Aro bekkune do hono ek somare prani hotta no goron. Iye sugor habon, iye kukur habon, iye moj habon, iye gumuro habon. Bibhinno dhoronor ai prani hotta. Guru habon. Mane joto pranibo dangor, toto prani iye pholano bej oi de ai. Manusso hotta gorle aro bej pap oi, ei se enne de ai. Te senotte ei se bhabe gurinei guri prani hotta gorle se enne phol oi. Prani hotta hoide biroto thele oi porom ayu oi. Ei siyeni tomattun bujje ja puribo. Te ei siyeni gurinei pranire agat dile ba mukkele mari di bibhinno dhoronor iye gorle, ei dil dondo ostro sostro prohar gorle bedigrosto oi. Sob somoi daru agat diye, daru, daru. Angel pire, tang pire, adu pire, nana bhabe pire oi, hintu no moron. Emon emon eyo, purbo jormot prani hotta pap oi je oi dhoro, hintu oi onnanno agat gojje ni age. Sob somoi pire, age pet pire, age pet orosu, bibhinno dhoronor rog pire. Hintu mui do panit dibar na dibar dukkum. Pani dai, oi hintu prani hotta pap pale do mori gelo. Jemon digilibar, digilibar ubo mojje. Ei ekkena pran guri mojje. Siyen olode ei je pranor sogottona. Ami hintu tin bare Amar suri sorat mane loka jante, siyen okta de, ekdom sigon dagor. Te siyot do mane happan nei, nije prani hotta happan nei, baji agon. Aro harikko, ene mui mui nei, siyot do aro sagi jana oi. Amar suri do harikko, ene ai. Siyot do dibar pujjonto. Oi, je prani hotta happan nei hede, mane ekdom baji agon. Te oi agat gocche ba mije hoda hoye, se happani age hintu. Jemon jari oi, no jari oi, dak, uya, bibhinno dhoronor age, ete leba leba, hormon bibhinno dhoronor age. Te ei je hintu maje maje horu leba leba ba iye oi, disturb. Ei je olode mije hoda hoye, phol. Te oi rog bedi hintu sob somoi age, adu sulo, tin sulo, disturb, ei je. Te jarar jara se hoite emon age, aro pani agat gocche de. Ei se hintu biroto thaite, se hintu mukto thaite, prani hotta hintu biroto thaite. Pranire agat gorana hintu biroto thaite. Mane ohingsa, poriyoto ohingsa, porom dhormo, Buddho dhormo, ohingsa. Te ei siyani guri bekkani tumi jodi dole dale jano bujo, te mane habottun biroto thei paribo, ebong tumi janine jani sigon gurogunoreyo sei bare sikke diyo. Mane pranire no marik, padol no marik, handa no marik, jemon tor doganot pistol bonduk bejon. Pas sibe bonduk. Ei doi, ban guri dilo. Ei degan loi ban guri dilo. Te ei se dhoronor oi. Prothome sibe ekben akorson. Karon sibe jonmo jonmantore gora jai diye. Ei ohingsa porom dhormo logede ei prani hotta hintu biroto tha puribo, moitri bhabona chorcha gora puribo. Te siyen sombhob obo. Te oi je lega pora mane iskulot pora pore, ei se gurinei gorot sikke diye, benne benne bornona gora puribo, bornona gorle mone ekkan iye prosanti ba iye ebo, suk ebo, mane shokti ebo monor moddhe. Ei je ami prani hotta, ei hisabe tani bistarito no, bistarito no, je hoibo, seni aro aaj porjonto somoy oi diye, mane dharabahik guri oi diye. Ei je iye, ekke honde ami do chumchak guri, jemon pai, iye, habar, pari mari ami do sondori manuj, pari mari, Buddho do hintu pari mari ami do pari de. Te sini to biroto thakur. Mane, iye, bibhinno iye, tun, iye, ole, chumchak, iye, biroto ole, suicide, iye, biroto ole, thakur oi. Te grihi guri thale, sini gora puribo. Te tumi jodi bek sini bek, iye, guribar sele ai. Te sini tumi, se onusare tomar, iye, Buddho dede Ponchosil. Te Ponchosil palele obossoi, iye ole phol obo, poran oyo ucchit. Phol obo ebong nirban joyaro phol obo, gyan lab guribar phol obo. Karon sil palele te dhyan guribare, dhyan palele, dhyan gurinei te gyan lab obo. Te sil no palele no. Te silor moddhe Ponchosil to palito sil oi, ar sarito sil oi. Oi je poriskar porichonno gorana, uccharon gorana, bondona gorana, sonman gorana, dare dare gorana, dare darana, ittedi ittedi hudi nadide niyom kanun age, broto age, sikkiya dhormo age. Ei je hoide sarito sil, bhodro prokriti, obodro gora bidire sibe sarito sil nosto obo. Obodro hoide hoda age. Jemon bor bor iye une bek se training diba, magistrate, tara ekkan training diba. Magistrate ole oi bide sadharon manje dokke guri thei no pare, bazar dokke guri pai. Sadharon manje dokke yo bazar jei no pare, bazar jei no pare, gurile standard, gom gari, jei gora puribo. Ei se niye, sadharon dokke guri pai. Ei se hotte training diba na. Ei tomar se training diye guri training. Mui do bosor bojjonge ei January hoite sigon gurogunore ei je Pali dhormiyo iyeni sige batte goratte. Ar jara buro guri agon, tara do somaniya, amar ei buro guri agon olode se mogo sidiye, se mane iye, mogo sidiye, jaga jobino sidiye, ei somosto sidiye no gurinei no guri, suddu mane, mole more do hana tumi ar do guro na, guro bhabite ekka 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 hobere, jadi moro, ekka ni hottan tole, guro ni moro de ai. Te oi jara mane guri, tara mane sinde no guribe, hintu hi hi punyo gojje jabo, te se sinde guriba. Hi hi dan gojjo, sil paleyo, manjore upokar gojjo, ei siyen sinde guri guri monor moddhe prosanti aniba. Ei siyen anile, tumi moribayo, soro jol, odo musto logore uccho raj pundoni guri nedi di pariba. Ei siyen, ei se guro nor, iya guro bile guro nor do, tonor decision, poramorso di otte gores. Aro jodi na jone sidi, jaga jone sidi guri, dan moribayo, tara do, ba jakko guro. Othoba ei je niye jande di ai, ar jara juara, tara jana osuk obo. Juara ole, bus kele juara ole, jana osuk obo. Osuk ole hoito, te kare osuk olode, sut para ole, iye ne olode pa para. Ele mane, tano, ei je. Te se dore dore, se dore dore, songho thago, thago, dore dore thago, te je niye ole, ele, sil palele, dhyan gurile, dan gurile, bhabona gurile, somosto gurile, te gyan orjon oi, gyan orjon ole, te pabottun biroto thei pare, pabottun biroto thele, te joy jukto oi pare. Dhorme ye gyane joy oye de, karon gyan jemon dhormo ole, gyan ogyan aro mot thok, ogyan oba. Aro ei mot khele do, pujje bajana hine sedi oi. Oi gom tara do hoda ekka rajyo oi, mot khele hine mane sahos oi, no dorai, line no jai, ei je noi je ye ni guri bajana. Ei hocche, se murkho ole dukko obo, osanti obo, ei gyan lab guribe, bondi ole, ei joy jukto oi pare de. Te se nirban lab gorana, siyen ekkan joy jukto ona. Ei bhabo, ei dukko mukto ona, siyen joy jukto ona. Ei hocche, gyanir joy oye dukko. Dhormer joy, gyanir joy, odhormer porajoy oye. Jara odhormo, tar porajoy. Dhormer joy, odhormer porajoy. Gyanir joy, gyanir porajoy. Ogyani murkho ole porajoy oye de, ogyani. Ei senotte tumi gyani oba, gyani obatte dan, sil, bhabona mone prane guriba, huji mone guriba, utsaho guri guriba. Aro porisese, ei je bhante ecchon, ini tara sobhaboddho guri don. Karon ekjona ekta ham hoi ekjone gora jai de. Hintu ekjon guri bojale no mane, bohut jon bojale no mane, hintu ekjon bojale no mane. Balukko guri thele emon ekkena dol lage de ai. Ene ekko bhante protiyo kritoggota prokash gorongor ebong poribesh jodi der idea, mane mo pokkottun khoma prarthona gorongor, ar ta ede mane matto, mane tara ashirbad guri diba ebong khoma guri diba. Tara ei je ar tumi je dur duranto bibhinno dej Rangamattun eccho, ar bibhinno jagattun eccho, tomareyo bekkunore moitripurno ashirbad ebong ei nirban labor hetu utponno oi, bekkunor proti moitri bhab poson gurinei biswo prani bek prani sugi odok, ei punyo phole, ei kothin biro danor punyo phole sugi odok, ei mongol kamona gurinei.